3, 2, 1. ¿Te gusta lo que escuchaste? Estos son los efectos noise. Y los que escuchaste solo son unos pocos. Yo te puedo dar muchos más. Solo suscríbete a mi canal de YouTube o Facebook, Cuenqui Producciones. Y en el espacio de los comentarios deja tu correo bien escrito. Y yo personalmente te enviaré los efectos noise completamente.